aleluya, aleluya. Hola a todos, ¿cómo están? Yo soy Fazmotion y estamos en un nuevo video. Y esta vez vamos a hacer slime. Y también estoy con una amiga que ahorita está arreglando un micrófono. Les voy a dejar en la descripción, les voy a dejar su canal. Y también el de nosotras, que son mis amigas de la escuela y eso. Y vean este collar, o sea, es perfecto. Es una paleta. Saludos. Y son para Ana Paula, Ana Teresa, Luisa, Nidia. No, el Pedro, que sí lo va a ver. Y el Tienes Rodolfo. que verlo. El Rodolfo. Espera, Sí, ¿puedo hacer? Mentira, no. Solo el Daniel. El Daniel no lo ve. Quería decir algo. Al Pedro, El César. y ya. Ah, el César. El César no está suscrito. El Pedro sí. Bueno. Lo que vamos a utilizar es pegamento escolar. O sea, blanco o transparente, silicón caliente así. No, silicón frío. Ay, qué raro se ve en el espejo. Silicón caliente, chicos, o frío es para hacer borradores. Así que si quieren hacer borradores, pónganlo. Ahorita vamos a hacer así. Y aquí un de este para hacerlo. Este está sucio y huele a pegamento, pero no importa. También opcional son colorantes y ya. También van a ocupar agua y bórax. Espera, ¿te puedo decir algo? Sí, ok, no te enojes. Si quieren hacer esa cosa transparente, creo que tienes que echarle bicarbonato de sodio. Ah, yo lo hice. Ajá, yo hice con bicarbonato a veces porque me veo bueno. Y bueno, vamos a hacer el slime. Bueno, lo que vamos a hacer primero es usar nuestro botecito. Vamos a poner el pegamento aquí adentro. Lo que sigue es, aquí pueden ver colorantes y todo eso. También pueden ver que está muy acomodado, parece un set de Yuya. Bueno, lo que tienen que hacer es poner un color que ustedes quieran. Por ejemplo, yo tengo amarillo, rojo, azul y verde. Voy a poner verde. Con 2 gotitas está bien. No, que azul, pues. Digo verde. Por eso dije azul. Bueno, después vamos a mezclar para que quede una mezcla homogénea perfecta. Y así van a mezclar hasta que quede el color que les guste a ustedes. No, voy a hacer un color bonito. Un verdecito bonito. Un verde monquito. Ay, qué lindo. Ahí está. Bueno. Ya. Aquí ya tengo el agua. Tiene que ser agua tibia. Tiene que ser agua tibia para que quede pues mejor, para que se mezcle mejor. Y una pizquita de bórax. El bórax lo tienes que echar así poquito a poquito. Pasito. Okay, no. Tienes que echar poquito a poquito el agua con bórax para que quede pues un slime. Y mezclamos. Aquí ya pueden ver que se está haciendo Como caca. como caca. Tienes que hacerlo así para que, o sea, se mezcle más y que tú te acostumbres también a las cosas viscosas que estás agarrando aquí, porque Transmission in the hand. da asco. Ya rebota. Rebota también allá abajo. A ver. No se llenó de pelos. Sí.